Držim u ruci Pure Skincare in History i razmišljam da li Bog prvo Adama ili Evu stvori. U tom komadu od masline što može ekcem da ti skine, znam to sigurno, jer u tom kvadru, kao u čarobnom sinema kadru, lebde uze noge nevidljivom brodu. I Platon, i Sokrat, Anaksimandar, Aristotel, Epiktet, Heraklit, Epikur, Hipokrat, i Paris, i lepa Helena, Atina, Afrodita, i Hera, Zeusova žena. Ja u trenutku vidim svašta. Kad držim u ruci sapun sa Tasosa, tada proradi mi mašta, ili kako se to već zove, kad neki običan kamen sapuna inspiriše me i budi snov. Tako i neki čovek kraj mene prođe, a inspiracija od nekud dođe.